Study vocabularies of phrases. Number 1, United Nations អង្គការសហប្រជាជាតិ Number 2, Member State រដ្ឋសមាជិក Number 3, Predecessor អ្នកកាន់តំណែងមុន Number 4, Technical Assistance ជំនួយការបច្ចេកទេស Number 5, Humanitarian Relief ជំនួយមនុស្សធម៌ Number 6, Came into Existence ចូលជាធរមាន Number 7, Refresh Persons ជនភៀសខ្លួន Number 8, Security Council ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខ Number 9, Inauguration ការសម្ពោធ Milestones of United Nations. Milestones of United Nations. ចំណុចសំខាន់នៃអង្គការសហប្រជាជាតិ Number 1, 1950s. Early engagement of the UN in Cambodia. Cambodia became a member state of the United Nations in 1955. Prior to that, in 1951, Cambodia became a member of UNESCO and immediately established its own national commission. In 1952, UN assistance to the country began with UNICEF, followed by WHO and UNDP's predecessor. The expanded program for technical assistance, which became UNDP in 1965. Number 1, 1950s. Early engagement of the UN in Cambodia. Cambodia became a member state of the United Nations in 1955. Prior to that, in 1951, Cambodia became a member of UNESCO and immediately established its own national commission. In 1952, UN assistance to the country began with UNICEF, followed by WHO and UNDP's predecessor, the expanded program for technical assistance, which became UNDP in 1965. លេខ1 ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ 1950 ការចូលរួមដំបូងរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនៅកម្ពុជា ប្រទេសកម្ពុជាបានក្លាយជារដ្ឋសមាជិកនៃអង្គការសហប្រជាជាតិនៅឆ្នាំ 1955 មុននោះនៅឆ្នាំ 1951 កម្ពុជាបានក្លាយជាសមាជិកនៃអង្គការ UNESCO ហើយភ្លាមៗនោះបានបង្កើតគណៈកម្មការជាតិរបស់ខ្លួននៅឆ្នាំ 1952 ជំនួយរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិចំពោះប្រទេសនេះបានចាប់ផ្ដើមជាមួយអង្គការ UNICEF បន្ទាប់មកដោយអង្គការសុខភាពពិភពលោកនិងអ្នកកាន់តំណែងមុនរបស់ UNDP ដែលជាកម្មវិធីពង្រីកសម្រាប់ជំនួយបច្ចេកទេសដែលបានក្លាយជា UNDP ក្នុងឆ្នាំ 1965 Number 2, 1970s. A suspended operation as the political situation deteriorated. UN operations suspended during Khmer Rouge period 1975 until 1979. Number 2, 1970s. Suspended operations as the political situation deteriorated. UN operations suspended during Khmer Rouge period 1975 until 1979. លេខ2 ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ 1970 ប្រតិបត្តិការផ្អាកនៅពេលដែលស្ថានភាពនយោបាយកាន់តែយ៉ាប់យ៉ឺនប្រតិបត្តិការរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិត្រូវបានផ្អាកក្នុងអំឡុងរបបខ្មែរក្រហមឆ្នាំ 1975 ដល់ឆ្នាំ 1979 Number 3, 1980s. Emergency humanitarian relief. The United Nations Border Relief Operation UNBRO
came into existence on January the 1st, 1982 to provide and coordinate humanitarian assistance to Cambodia displaced persons along the Thai-Cambodian border. Number 3, 1980s emergency humanitarian relief. The United Nations Border Relief Operation UNBRO came into existence on January the 1st, 1982 to provide and coordinate humanitarian assistance to Cambodian displaced persons along the Thai-Cambodian border. លេខ3 ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ 1980 ជំនួយមនុស្សធម៌ជាបន្ទាន់ប្រតិបត្តិការរំដោះព្រំដែនរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិ UNBRO បានចូលជាធរមាននៅថ្ងៃទី 1 ខែមករាឆ្នាំ 1982 ដើម្បីផ្ដល់និងសម្របសម្រួលជំនួយមនុស្សធម៌ដល់ជនភៀសខ្លួនកម្ពុជានៅតាមព្រំដែនកម្ពុជា-ថៃ Number 4, the early 1990s peacekeeping and elections. In January 1990, the 5 permanent members of the Security Council called for a major United Nations role in bringing peace to Cambodia and announced agreement on the main elements of a political settlement to end the conflict in the country 1975 until 1979. In 1991, the Cambodian parties decided to implement an unlimited ceasefire and to stop receiving military assistance. They signed in Paris these agreements on the comprehensive political settlement of the Cambodia conflict, a peace treaty to end the instability and prepare the country for elections. Number 4, the early 1990s, peacekeeping and elections. In January 1990, the 5 permanent members of the Security Council called for a major United Nations role in bringing peace to Cambodia and announced agreement on the main elements of a political settlement to end the conflict in the country 1975 until 1979. In 1991, the Cambodian parties decided to implement an unlimited ceasefire and to stop receiving military assistance. They signed in Paris the agreements on the comprehensive political settlement of the Cambodia conflict, a peace treaty to end the instability and prepare the country for elections. លេខ 4 ដើមទសវត្សរ៍ឆ្នាំ 1990 ការរក្សាសន្តិភាពនិងការបោះឆ្នោតនៅខែមករាឆ្នាំ 1990 សមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍ទាំង 5 នៃក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខបានអំពាវនាវឲ្យមានតួនាទីសំខាន់របស់អង្គការសហប្រជាជាតិក្នុងការនាំយកសន្តិភាពមកកម្ពុជា ហើយបានប្រកាសកិច្ចព្រមព្រៀងលើធាតុផ្សំសំខាន់នៃដំណោះស្រាយនយោបាយដើម្បីបញ្ចប់ជម្លោះនៅក្នុងប្រទេសក្នុងឆ្នាំ 1975 ដល់ឆ្នាំ 1979 នៅឆ្នាំ 1991 ភាគីកម្ពុជាបានសម្រេចចិត្តអនុវត្តបទឈប់បាញ់គ្មានដែនកំណត់ និងឈប់ទទួលជំនួយយោធា ពួកគេបានចុះហត្ថលេខានៅទីក្រុងប៉ារីសនៅកិច្ចព្រមព្រៀងស្តីពីដំណោះស្រាយនយោបាយទូលំទូលាយនៃជម្លោះកម្ពុជា ដែលជាសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពដើម្បីបញ្ចប់អស្ថិរភាពនិងរៀបចំប្រទេសសម្រាប់ការបោះឆ្នោត Number 5, the United Nations Transitional Authority in Cambodia, March 1992,
September 1993 was established to ensure implementation of the agreement's on tax mandate ended in September 1993 with the promulgation of the Constitution for the Kingdom of Cambodia and the inauguration of the new democratically elected royal government of Cambodia. Number 5. The United Nations Transitional Authority in Cambodia, March 1992 until September 1993, was established to ensure implementation of the agreements on tax mandate ended in September 1993 with the promulgation of the Constitution for the Kingdom of Cambodia and the inauguration of the new democratically elected royal government of Cambodia. លេខ5 អាជ្ញាធរអន្តរកាលអង្គការសហប្រជាជាតិនៅកម្ពុជាខែមីនាឆ្នាំ1992ដល់ខែកញ្ញាឆ្នាំ1993ត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីធានាការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងអាណត្តិរបស់អន្តៈបានបញ្ចប់នៅខែកញ្ញាឆ្នាំ1993ជាមួយនឹងការប្រកាសឲ្យប្រើរដ្ឋធម្មនុញ្ញសម្រាប់ប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងការសម្ពោធរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាថ្មីដែលជាប់ឆ្នោតតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យ Number 6 2000s a post-conflict and institutional reconstruction entering the 21st century UN efforts a move toward post-conflict reconstruction, national capacity building, and strengthening democracy. Number 6. 2000s post-conflict and institutional reconstruction entering the 21st century UN efforts moved towards a post-conflict reconstruction, national capacity building, and strengthening democracy. លេខ6ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ2000ក្រោយជំនួសនឹងការកសាងស្ថាប័នឡើងវិញចូលដល់សតវត្សរ៍ទី21កិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិបានឆ្ពោះទៅរកការកសាងឡើងវិញក្រោយជំនួសការកសាងសមត្ថភាពជាតិនិងការពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ Study vocabularies of phrases. Number 1 United Nations អង្គការសហប្រជាជាតិ Number 2 Member State រដ្ឋសមាជិក Number 3 Predecessor អ្នកកាន់តំណែងមុន Number 4 Technical Assistance ជំនួយការបច្ចេកទេស Number 5 Humanitarian Relief ជំនួយមនុស្សធម៌ Number 6 Came into existence ចូលជាធរមាន Number 7 Reflect Persons ជនភៀសខ្លួន Number 8 Security Council ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខ Number 9 Inauguration ការសម្ពោធ Thank you